get am, why you dey call me? Na wa o. You no even say make you greet your friend wey dey give you August call before you ask am why him dey call. You just go straight to ask me why I dey call. First of all, I be straightforward somebody. I no dey like hanky panky. Secondly, me and you no be friends, because if I ever beg you to borrow me points, na pump action you go dey carry pursue me comot for your front. And thirdly, we never enter August yet. Na just July we enter. Na wa o. E be like say you prepare for me before I even call you sef. I don ever pursue you with gun before? Going by where two of us finish for table last season, na me for suppose dey beg you to borrow me points na. Abi e get anything wey I do you wey you take carry me for mind? This one wey you dey talk like this, e be like say na favour you wan ask me. No be say na that kind serious huge favour like that. Na something wey be say if you do am, you no go even notice say you do am sef. I don tell you say I be straightforward person. I no dey like people wey dey beat around thick forest. Omo, you dey vex o. I never even beat one grass. You don dey already accuse me of beating thick forest. See, I go cut this call o. E be like say you never serious with your talk. Okay, okay. Wait, wait. You see ba? Uh-huh. E get this guy wey una dey show interest for, wey una no really need like that. Which guy be that? And why we go show interest on top person wey we no really need? Na wetin me ma dey ask, based on say una fit wan buy am to prevent any of the Manchesters from buying the guy, or even Tottenham. You still never wan talk who be that? Na Raphinha. Oh, that guy. You see, I talk am. The guy no dey important to una. Wait o, you wan make we leave the guy for una? Na the small something wey I go like make you help me do. No be anything for you na. Who tell you say we no need the guy? Haba, una get a hookup in America already, and una still wan buy Sterling. Una no need the guy na. Wait, na that fallen hero you talk say we get? Why you dey call the guy fallen hero? The guy don die? I say fallen hero. If the guy go America, him go dey play like Captain American superhero. But when the guy come Chelsea, him go dey fall, dey carry injury like say bone no dey him body. Na bench fit am. No let that guy spoil for you and Chelsea o. Una know say him dey get injury problem before una buy am. Who be una? I no follow buy the guy o. And moreover, dem buy the guy come so that dem go fit sell better jersey market for America. No be my problem be that one. Then, why una still dey price Sterling? See, Arteta, no dey worry me. You don sign three players already. Me, our fans don dey vex, disturb us, say we never buy new players up till now. And now, Rudiger and that sweat reservoir wey I buy don carry their body of mass comot Chelsea. I need to buy as many better players as this new Chelsea owner fit afford. Na wa o. You, why you no wan increase the money wey you dey take price am? If the guy dey that important to una na? So you never hear say the people wey get Arsenal dey very stingy. The money wey dem give me to take go market no go even do me to buy two better players. Dem dey expect me to dey see road like Wenger, take buy the next Ronaldo or Messi. And now wey inflation don make everything cost, if you try to buy players like Maguire or even the ones wey dey jail like Greenwood, dem go dey call price for you. Hey, yeah, sorry o. Go tell am say better soup na money kill am. Dem no go hear that one o. Dem go tell me say Wenger dey cook better soup for dem with small change those days. But today no be those days na. No mind dem. Anyway, thank you for the consideration. No be your fault. I go try see the player wey this money wey dem give me fit buy. Hey, yeah, sorry o. But I feel say if you go Brazilian league, where you buy that your Marquinhos, you fit find even more 2 2 or 3 3 million pounds players to buy. Or you fit even go Naija league with only 40 million pounds. You go pack like 10 squads come back, and you never can tell. The next Messi or Ronaldo fit dey inside there. Thank you for the advice. E be like say this call don turn to insult. Which one be go Naija league go pack squads? Dem tell you say I be squad collector? Abeg, na Raphinha I say make you leave for me. No be to dey receive all this insult. Na wa o, which one come be insult there again? Dem get this promo for 1xBet wey dem dey call Top Bins. If you do accumulator bet wey get up to 10 bets inside am, and nine inside dem enter, dem go give you 9% of the money wey you suppose win for the accumulator. Remember say if you register with our promo code GNS, dem go give you 300% of your first deposit to take bet. Read the rules and conditions for the promos wey you wan partake before you start, and no forget to bet with sense. Thank you. Oga Moyo Hansari, una welcome to the show. So, Kubala, you don start your show this new season wey never start by inviting this madman with me at the same time. Na wa o. Molinho, you never wan change up till now. Na this kind attitude you wan take enter this new season? Which attitude? See as that boy just welcome you come him show finish. Instead of you to acknowledge am first, you don already start to dey talk nonsense wey full your mouth. Kubala, The more you dey invite me and this guy come your show at the same time, the more you go dey risk the destruction of this your studio. You no see another person invite with me wey no be this troublemaker? But my viewers talk say na two of una dem like to dey see for my show. So your viewers like to dey see violence? Mourinho, leave that guy joor. Him don tell you say him viewers like to dey see two of us. If your head don block and you no know wetin to talk when dem ask you question, just close your mouth dey look like Lukaku or Lookman. Or you fit just say no comment. You dey craze. My head no fit block. I even wonder why your viewers like to dey watch this violent man. Maybe dem dey find another Hunger Games or Squid Games inside their show. I hope say your viewers go give you money to take repair your studio after the destruction. Because I no fit guarantee the safety of this your studio anytime I see this man for my front inside am. No worry, sir. I no go ask una question wey go make una fight. Okay o. Oga Sarri, as we don dey deep into the transfer period, clubs for EPL like Arsenal and Liverpool don dey rearrange their starting lineups with new signings. Meanwhile, clubs like Man U and Chelsea, even though say their fans dey clamour for them to buy new players, dem never make any transfer move yet. Wetin you think say dem dey wait for? Maybe dem don see say e don too late already. Thanos don snap him fingers with all the Infinity Stones already. No going back. Wetin you mean, sir? And who be Thanos for EPL? Ah ah, you no know say Guardiola na Thanos? As him buy Haaland, him don collect the last Infinity Stone to turn EPL to Farmers League. No hope for any club to carry EPL again o. Na Guardiola get EPL until him comot for there. The rest of other EPL clubs go dey fight for second place and the other spots wey dem fit grab. Oga Mourinho, what of you? Wetin you think? As for EPL, I agree say e don turn to Farmers League. But for Chelsea, I feel say dem go eventually make their transfer move. Maybe their new owner dey wait for dying minute transfer. You know say since that their transfer guru Marina Granovskaia comot with Abramovich, dem never too sabi road for transfer market. And to make matters worse for dem, this their new owner still be JJC for the European transfer market. Him fit don lost for inside the market. Maybe him go find himself after everybody don buy all the better players finish. As for Man U, I no know why their fans dey complain. Dem don sign the most important person wey dem need, wey be their new coach. To spend another money take buy players after all their extravagant spending on top players the previous season fit dey hard for dem. Oga Sarri, as Mane don comot for Liverpool go Bayern, and e be like say Salah dey do body like person wey wan follow am comot, how you feel say Liverpool go take survive if two of dem comot? If na to survive for EPL, dem go survive am well well, based on say na Man U, Chelsea, Arsenal and the Tottenham dem dey compete against. But if na to drag title with Man City, make dem forget that one. Oga Mourinho, as Mane don go join Bayern, e don make Bayern attack one of the fastest set of attacking players for Europe's top five league. How you think say e go take improve Bayern performance? As far as I dey concerned, e no go improve anything, especially as Lewandowski wan comot. If anything sef, dem go dey run pass the ball. Before dem score one goal, dem go don run enter post like 10 times. Oga Sarri, we still dey hear stories about Lewandowski moving to Barca. You feel say that move go dey possible? For the world of football ba, many things dey possible. But for Lewandowski to go Barca, I feel say e dey very unlikely because Barca still dey struggle to pay NEPA bill and the salary, unless dem sell that De Jong give Man U. Which one, sir? Frenkie abi Luuk de Jong? Ha! Who go gree buy counterfeit De Jong? Unless you wan make Ololo run comot Man U.